अहानबदा मरोइबा पाव म्यांमार की चंगसिलक्पा रिफ्यूजीसिंग बायोमेट्रिक लौरगनी हाइना मिजोराम की चीफ मिनिस्टर लालदू होमाना था सिगी तरामंगादा महाकी CMO ऑफिस दा यंग मिजो एसोसिएशन की थोमीसिंगा उनाबदा फोंदोखरे। लोकसभा इलेक्शन की फॉल जून मरीदा लाउथोकलब मतुंग बीजेपी मचे ताना कायरगनी हाइना उद्धव ठाकरेना फोंदोखरे। स्लोवाकिया की प्राइम मिनिस्टर रॉबर्ट फिको नोंमैना पानबदगी अरुब फिवमदा लाइकनखरे महाकु नोंमैना काबलखिबा मियोय पुलिसना फारे हाइरे। अमदी यूक्रेन का यासिननबा पुरकननबगीदमक रशियाना वरी सानबदा सेम सादुना लेरे हाइना व्लादिमीर पुतिनना फोंदोखरे। ममी टीवी न खोमजिनबा नेशनल अमदी इंटरनेशनल के पाव चिंगखे मरंगचा की लौबिरसी। म्यांमार की चंगसिलक्पा रिफ्यूजीसिंग बायोमेट्रिक लौरगनी हाइना मिजोराम की चीफ मिनिस्टर लालदू होमाना था सिगी तरामंगादा महाकी CMO ऑफिस दा यंग मिजो एसोसिएशन की थोमीसिंगा उनाबदा फोंदोखरे। निंगसिंगबा याबदी हौखिबा मतम कयादगी सेंट्रल गवर्नमेंटना म्यांमार की चंगसिलक्पा रिफ्यूजीसिंग अदुबु बायोमेट्रिक डाटा लौननबा खंगलबसु बाय मिजोराम गवर्नमेंटना यादना लेरखिबनी। यंग मिजो एसोसिएशन की थोमीसिंगा उनाबदा चीफ मिनिस्टर लालदू होमाना म्यांमार की चंगसिलक्पा रिफ्यूजीसिंगना लमदम मदुगी खुनाई सेमिटलोन पॉलिटिक्स लममैदी लमदमदुगी सिटीजनसिंगदा चावना चैथेंग पीरे हाइनसु फोंदोखरे हाइरि। लोकसभा इलेक्शन की फल जून मरीद लाउथोलब मतुंग बीजेपी मचे ताना कायरगनी हाइना उद्धव ठाकरेना फोंदोखरे। लोकसभा इलेक्शन का मरी लेना महाराष्ट्र की नासिक डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा पिंपल गांवदा ngarang पांगथोखिबा रैली अमदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीना लेबाग असिदा फेस कया थोंना पांगथोकपा लोकसभा की मिखल असिदा कांग्रेस पार्टी असी याम थीना माइथीबता नतना ऑपोजिशन अमा ओइबा याबगी सीट्स मसिंग सुना फंगलोइदबना NCP SP अमदी सेना UBT सु कांग्रेस ता मर्ज तौरगनी हाइना फोंदोखिबा वफम अदुगी पाखुम पीबा ओइना नासिक लोकसभा सीट्स ता UBT की मिरेप की दमक पांगथोखिबा रैली अमदा उद्धव ठाकरेना चही 50 हेना बीजेपी का चमिनरखिबा महाकी पार्टी दा मर्ज तौखिद्रबा कांग्रेस पार्टी का अमु मर्ज तौरगनी हाइना नरेंद्र मोदी ना फोंदोखलिबा अदु ओइथोलोरिदबा वफम अमनी। नरेंद्र मोदी ना अखोगी वाबीबगी महत्ता मसामक की पार्टी ओरिबा बीजेपी लागलिबा जून मरी की मतुंगा सोयदना कायरगनी हाइना फोंदोखरे हाइरि। स्लोवाकिया की प्राइम मिनिस्टर रॉबर्ट फिको नोंमैना पानबदगी अरुब फिवमदा लाइकनखरे महाकु नोंमैना कावखिबा मियोय पुलिसना फारे हाइरि। ngarang nungtin स्लोवाकिया की कैपिटल ओरिबा ब्रातिस्लावादगी अवांग नोंपोलोमदा किलोमीटर 150 चलगा लेबा हेंडलोवा की हाउस ऑफ कल्चर ममांगदा स्लोवाकिया की प्राइम मिनिस्टर रॉबर्ट फिकोना महाके सपोर्टर्सिंगा उनरिंगैदा जुर्गा चिंतालाज कौबा मसागी चही 73 सुरबा मियोय अमना नोंमैना राउंड कया कापतना हानबा होनखरे हाइरि। थौदोक अदुदा चेनबा मियोय अदु खुदकता पुलिसना फारे हाइरि। लाइबक थीबा थौदोक असिगी मतंगदा इंडिया की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीना थौदोक अदु पांगदबा लाइबक थीबा थौदोक अमनी। अथुबा मतमदा स्लोवाकिया की प्राइम मिनिस्टर रॉबर्ट फिको याम थुना फगलकपा ओइरसनु हाइना महाकी सोशल मीडिया एक्स अकाउंट फोंदोरगली। यूक्रेन के यासिनबा पुरकनबगीदमक रशियाना
wari sanaba sem saduna leire haina Vladimir Putin na phongdokhrei haukiba yumsakesa numita Russia gi president Vladimir Putin gi China gi khongchat aduda China gi official news agency Xinhua na loba interview amada mahakna wafam asi phongdokhibani Putin na makha taraduna Ukraine ga yasinanaba purakna ngapigani Ukraine ga yasinaba purakna bagidamba Russia na wari sanaga doriba sida Russia da natana lana sida yawriba leba khudimaki interest da laiba oigedabani haina su thamlagli haukiba ing so listing ani ga kuni thoida Russia na Ukraine bu lausin khrabasu hanagi super power asina Ukraine gi konung oiriba Kiev pu khudum chanba ngamdri hairi Russian gi luchingba singna naminini gi khongchat ama chatpa awang nompok thangba Ukraine gi Kharkiv region da attack chathaba haukibadagi Russia amasung Ukraine leibak ani asi manungda lan thokibani hairi United States na Ukraine da anti-aircraft missile amadi artillery shells kaya pitharakuna Putin na landara kadaba adudagi ngakthokna nabagi damak Ukraine na chatharakpa thawungsing aduna leibaga sigi anoba mayon ama laukibani haina su phongdoragli Vladimir Putin na makha taraduna Russia na Ukraine ga yasinanaba wari sananabagi damak kaidawnungda yakhidaba tawkhidei matam pumbada leibaga sina thokliba lana sibu santi leina loisinaba mawong ama thiduna lagli haina su thamlagli Congress President Mallikarjun Kharge na haukiba yumsak esanamita India block ta bot piduna party asina mapangal kangkhatuna center da sakti pairabadi lairaba singda tha khudingi oina cheng kg tara lemna pigani haina lauthokre Mikhal gi mamangda Congress ki manifesto da free ration gi matangda wafam amata thamkidrabasu Mallikarjuna wafam asi lauthokibada party gi luchingba kayana angakpa pongnare Samajwadi da Lucknow gi party president Akhilesh Yadav yauna pangthokiba press conference aduda Kharge na makha taraduna Congress party na leibaga sida food security act pusilakhibani masi kanagumba amana thingnanaba honaraklabadi court ta chatpa yagani ngasi fawba BJP na karigumba kanaba thabak amata leibaga sida paikhat khiba leitrabasu thada cheng kg manga khak yenduna Miyoi karor marfu dara hena lemna pizari haina lauthokibasi Congress na sarkar amuk hana paiklabadi cheng kg tara yengani hairaduna BJP sarkar bu karemna khre Amoromda namit kharani gi mamangda AICC gi General Secretary Priyanka Gandhi Badrana BJP sarkar na lemna cheng hawai piduna miyambu mipal tangdana hingba tambi bagi mahota mipal tang bagi hainabi ama kana semgali haina Lana maral sikhibasu leikre Reberli gida pangthokiba miyam tinba public meeting amada Priyanka na cheng kg manga khakpiba asina kanagumba magi chakhaw hangloidaba nate miyam na cheng kg manga lemna phanglibasi afaba mani adubu masina adomadongi punsida thajaba ngamaktabada adongi tungi punsida mangal piba ngamloi haina su phungdokhi mahakna makha taraduna Karigumba aihangna naha singda cheng kg manga pambra natraga thabak oina pambra haina hangba matamda makhoina soidana mahaki thabak khangani maramdi thabak amana mahakpu senthok lambi pibada natana masana masabu thajaba ngamangani maram aduna adomadonbu mikha polhalliba amasung nasana nasabu thajaba leihandriba political party policy asi achumba nate haibasi miyamna khangjinbagi matham oiraglei Khangzin na bagi matam oirle haina su Priyanka na phongdokhi Indian football team captain Sunil Chhetri football masana dagi potharagani haina lauthokre Indian football masana da leibaga sigi khwaidagi saknairaba sanaroi ama oiriba Indian football team gi captain Sunil Chhetri lagliba June thagi tarukta Kuwaita World Cup qualifier match ama sanaraba matungda mahaki international football dagi potharagani haina mahaki social media account X da video matches oina thadortuna lauthokre Sunil Chhetri haukiba ing soglisingani mangagi June 12 da Pakistan ga sanaduna horkiba international career adu
ngasi fawbada punna match sama ga yankai sanaduna punna goal mafudra mari chanduna hoji sanariba football players singna khwaidagi goal chanba ngamba sanaroi singi marakta mahagna Argentina gi Lionel Messi amadi Portugal gi Cristiano Ronaldo gi mathangda Sunil Chhetri ahum suba sanaroi oiri. So when I did decide that this is it, this is going to be my last game, I told, it's a funny one, I told my mom, my dad and my wife, my family first. My dad was my dad. He was normal. He was relieved, happy, everything. But my mom and my wife strangely started crying, and I told them, you always used to bug me that there are too many games, there's too much of pressure when you watch me, and now that I'm telling you that, you know, I'm not going to play for my country anymore after this game. And even they couldn't express to me as to why they burst into tears. It's not that I was feeling tired, it's not that I was feeling this or that. When the instinct came that this should be my last game, then I thought about it a lot. Aroibada maroiba pau Myanmar Myanmar dagi changsilakpa refugee sing biometric lauragani haina Mizoram gi Chief Minister Laldu Homana tha sigi taramanga da mahaki CMO office da Young Mizo Association gi thomi singa unabada phongdokhre. Lok Sabha election gi phone June mari da lauthoklaba matung BJP mache tana kairagani haina Uddhav Thackeray na phongdokhre. Slovakia ki Prime Minister Robert Fico nongmaina panbadagi aruba fibam da laikanakre mahakpu nongmaina kapkhiba mioi police na fare hairi. Ukraine ga yasinaba puraknaba gidamak Russia na wari sananaba sem saduna leire haina Vladimir Putin na phongdokhre. ngasigidamakta di Mami TV na khomjinba national amadi international gi oiba pau loisinjare makha taba pau gidamak Mami TV bu mideng ta duna lebiu.